السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم من جديد على قناتكم التعليمية. في هذه الحصة سأقوم بشرح درس في مادة اللغة الفرنسية للقسم السادس. هذا الدرس في مادة la grammaire unité 4 la semaine 1 et 2 les compléments circonstanciels. Les compléments circonstanciels. Donc, on va commencer par j'observe et je découvre. On a deux phrases. Je lis la première phrase. L'eau joue un rôle primordial pendant la digestion. الماء يلعب دورا مهما خلال عملية الهضم. La deuxième phrase. Les vitamines et les minéraux permettent aux plaies de guérir rapidement. On les trouve surtout dans les aliments de base, fruits, légumes, céréales, produits laitiers, etc. الفيتامينات والأملاح المعدنية تسمح بالشفاء السريع، ونجدها في غالب الأحيان في المواد الغذائية الأساسية: الفواكه، الخضر، الحبوب، ومشتقات الحليب إلى آخره. إذن عندنا جوج جمل من خلاله سنستطيع فهم هذا الدرس ديال لي كومبليمون سيركونستانسييل اللي كتعني المكملات الظرفية. إذن في هذا الدرس إن شاء الله غنقراو المكملات الظرفية ديال الزمان وديال المكان وديال الطريقة. لي كومبليمون سيركونستانسييل دو طون et de lieu et de la manière. إذن la première question، السؤال الأول: écris les mots en gras. غنكتبو الكلمات، اكتب الكلمات المكتوبة بشكل مضغوط. مثلا لاحظوا معايا هاد الكلمات هادو خصنا نكتبوهم ومن خلالهم اللي غنشرحو بهم هاد الدرس. إذن pendant la digestion، خلال pendant la digestion، خلال الهضم. rapidement، بطريقة سريعة. dans les aliments de base، في المواد الغذائية الأساسية. إذا لاحظتوا معايا هاد الكلمات عندنا pendant هي خلال، من هنا كنفهمو بأننا كنهضرو على الزمان. خلال كنهضرو على مفهوم الزمان، على لو طون. rapidement بطريقة سريعة، نتكلم عن لا مانيير، الطريقة كيفاش انها كتشافي هاد لي فيتامين لي مينيرو، كتشافي بسرعة. وعندنا دون، هذه مكان، في، توجد في المواد الغذائية الأساسية. هنا كنهضروا على المكان كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو. Donc la deuxième question: quelle est la fonction grammaticale de ces mots؟ ما هي الوظيفة التركيبية لهذه الكلمات؟ الوظيفة التركيبية لهذه الكلمات: ces mots، هذه الكلمات، apporte des précisions، كتعطينا تحديدات sur les circonstances، على الظروف، de l'action، ديال الحدث اللي قام به الفعل. Ces mots apportent des précisions sur les circonstances de l'action exprimée par le verbe. هذا الفيرب اللي كيكون عندنا كدرنا واحد الحدث، وهاد الكلمات كتدلنا على الظروف اللي تقام فيها هذا الحدث. واش هاد الظروف كانت ديال المكان اولا ديال الزمان اولا ديال الطريقة اللي تقام بها هاد الظرف. إذن on passe
سنمر je manipule et je réfléchis. قالوا لنا je classe les compléments dans le tableau ci-dessous. سأرتب هذه المكملات في هذا الجدول. On a 3 phrases. عطاونا 3 ديال الجمل. La première phrase, le malade va à la pharmacie. المريض ذهب إلى الصيدلية. لاحظنا الأصدقاء التلاميذ بأن في اللغة الفرنسية غالبا ما كنبداوش بالفعل بحال اللي كنبداو به بالعربية. كنبداو بلو سوجي، كنبداو بالفاعل هو الأول. ننسى لو مالاد هو لو سوجي الفاعل، فا لو فيرب هو الفعل، عاد عندنا à la pharmacie هذا كومبليمون كيكملنا الجملة. Elle est malade هو مريض. Elle marche lentement يمشي ويمشي ببطء. يمشي ببطء. الطريقة اللي كيمشي بها هو أنه كيمشي ببطء. La phrase c'est l'infirmier prépare le piqûre. الممرض يعد الحقنة. Avant l'arrivée du médecin. قبل مجيء الطبيب. L'infirmier prépare la piqûre avant l'arrivée du médecin. إذا خصنا لي كومبليمون. إذا لاحظتوا معايا بأن نمشيو لا فراز أ. غنبداو بلا فراز أ. قلنا شنو هو الكومبليمون؟ كما قلت لكم بأن هذا السوجي، هذا فيرب، وهذه كومبليمون. بها كنكملوا الجملة وكتعطي il donne un sens au mot à la phrase. كتعطينا واحد المعنى للجملة. إذا كومبليمون ديال لا فراز أ عندنا à la pharmacie. À la pharmacie. On passe à le complément de phrase B. Il est malade. إنه مريض. Il marche يتمشى ببطء. lentement. lentement. الطريقة اللي كتمشى بها ببطء. نمشيو للكومبليمون de la phrase C. L'infirmière prépare la piqûre. إذا لاحظوا معايا بأن l'infirmière, le sujet, prépare le verbe, la piqûre, complément d'objet direct, avant l'arrivée du médecin. Avant هو complément ديال circonstanciel de lieu ou bien de temps. Avant قبل l'arrivée مجيء du médecin. Donc نكتبو هنايا avant l'arrivée du médecin. Donc, la deuxième question, j'ai créé les compléments classés dans le tableau en 3 colonnes. إذا عطاونا un autre tableau، عطاونا جدول آخر. هذا الجدول فيه complément circonstanciel de temps، الظرف ديال الزمان de temps. هذه التاء هذه كتعني temps. Complément circonstanciel de lieu، المكان lieu. Complément circonstanciel de manière، الطريقة manière. إذا نلاحظوا عندنا à la pharmacie، إلى الصيدلية. الصيدلية هي complément circonstanciel de lieu، هي مكان، وبالتالي خصنا نوضعوها في الكولون ديال لو lieu. à la pharmacie وضعناها في المكان لو lieu. عندنا كومبليمون ديال لا فراز بي lentement. lentement ببطء، يعني الطريقة اللي كيتمشى بها المريض هي ببطء، وبالتالي خصنا نوضعوها في كومبليمون سيركونستانسييل دو مانيير. lentement. lentement. Et
la troisième phrase, la phrase C, avant l'arrivée du médecin. قبل مجيء الطبيب. قبل. Avant. Avant, il y a complément circonstanciel de temps. هو ظرف ديال الزمان. Donc maintenant, on va passer. Je retiens. إذا هنا نشرحو بعدا شنو كتعني الكومبليمون سيركونستانسيال. غنزيدو نشرحوه أكثر. لو كومبليمون سيركونستانسيال المكمل الظرفي إيطالمون هو واحد الكلمة أو ان جروب دو مو، مجموعة من الكلمات كي أبورت كتأدي بنا ولا كيعطينا المفهوم دي بريسيزيون تدقيقات sur les circonstances على الظرفيات دو لاكسيون ديال الحدث exprimé par le verbe. إذا هاد الكومبليمون سيركونستانسيال كيعطينا تحديدات أولا معلومات على الحدث اللي كيديرو لنا الفيرب. il peut être déplacé ou supprimé. هاد المكمل الظرفي يقدر يتنقل، اما نقدروا نكتبوه في الاول ديال الجمله اولا نكتبوه في اخر الجمله اولا نحيدوه، لا يؤثر على الجمله بصفه عامه. il peut indiquer يقدر يكون لو lieu complément circonstanciel de lieu، ظرف المكان. exemple مثال il va à l'hôpital، هو يذهب إلى المستشفى. وباش كنوجدو هاد الكومبليمون سيركونستانسيال دو ليو ضروري on va poser la question. كنبداو بالكيسيون où va-t-il أين ذهب؟ هو ذهب إلى المستشفى. إذا دائما كنطرحو السؤال بأو باش نوجدو الكومبليمون سيركونستانسيال دو ليو ديال المكان. بي لو طون الزمان كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. مثال إيير هي البارحة، أمس يعني البارحة. إلى بري سي ميديكامون، أخذت دواءها. البارحة هي أخذت دواءها. وباش كنجبرو الكومبليمون سيركونستانسيال دو طون on va poser la question par. quand a-t-il pris ses médicaments؟ متى أخذت دواءها؟ الجواب كان هو البارحة هي أخذت دواءها. البارحة كان c'est la réponse de la question qui se commence par quand. Et la dernière phrase la manière كتعني هي الطريقة. مثال il respire difficilement، هو يتنفس بصعوبة. وكنطرحو السؤال بكومون، كيف هو يتنفس؟ كيفاش كيتنفس هو؟ كيف؟ comment respire-t-il؟ il respire difficilement. Maintenant, on va passer à la phase je m'entraîne. أتدرب. La première question, je souligne le complément et j'indique sa fonction grammaticale. Est-ce que ça complément circonstanciel de lieu, complément circonstanciel de temps ou complément circonstanciel de manière? La phrase A, elle va chez le médecin. هي ذهبت عند الطبيب. Donc la question qu'on va poser, où va-t-elle؟ أين هي ذهبت؟ Elle va chez le médecin. Donc elle va chez le médecin. Complément circonstanciel de lieu. مكان. ذهبت عند الطبيب. Complément circonstanciel de lieu.
B, la deuxième phrase. Cette année, هذه السنة, j'ai perdu du poids. فقدت من الوزن. إذا لاحظتوا معايا cette année c'est un complément circonstanciel de temps. ظرف الزمان. Complément circonstanciel de temps. La phrase numéro C. Notre professeur est malade. أستاذنا مريض. Il parle doucement. يتكلم ببطء. يعني بشوية كيتكلم. يعني هنا بينوا لنا بأن الطريقة la manière comment elle parle le professeur. يعني الطريقة كيف يتكلم الأستاذ الذي هو في مرض. Donc complément circonstanciel de manière. La deuxième exercice, je complète chaque phrase par le complément circonstanciel qui convient. أكمل كل جملة بالظرف المناسب. La phrase numéro 1. Rachid brosse ses dents. رشيد يغسل أسنانه à lavabo. Donc, c'est un complément circonstanciel de lieu. La phrase numéro B. Cette vieille dame marche. هذه العجوز تتمشى ببطء. Lentement. Complément circonstanciel de manière. La phrase numéro C. Elle quitte l'hôpital. هن خرجنا من المستشفى. مثال ce soir. هذا المساء. Complément circonstanciel de temps. ظرف ديال الزمان. Maintenant, on va passer à la phase je m'évalue. Je m'évalue. أقوم. Je complète les phrases par le complément circonstanciel qui convient. أكمل الجمل بالظرف المناسب. هنا 3 ديال complément circonstanciel. Doucement, complément circonstanciel de manière. Clinique, complément circonstanciel de lieu. Cette année, complément circonstanciel de temps, des زمن, هذه السنة. Donc la phrase numéro 1. Mon ami est malade. صديقي مريض. Il se soigne dans une. إنه يتعالج في dans une clinique. Dans une clinique. في مصحة. يتعالج في المصحة. La phrase numéro B. Cette année, complément circonstanciel de temps. هذه السنة. Elle est souvent malade. La phrase numéro C. Ce dentiste est gentil. هذه طبيبة الأسنان est gentil. لطيفة. Elle parle تتكلم doucement. Donc la dernière exercice, التمرين الأخير. J'écris une phrase qui contient. Donc la première phrase, la phrase numéro A. Un complément circonstanciel de lieu. ديال المكان. إذن Ali
va à l'école. À l'école, c'est un complément circonstanciel de lieu. La phrase numéro B, un complément circonstanciel de temps. Demain, غدا, demain, j'irai au cinéma. سأذهب إلى السينما. La phrase numéro C, un complément circonstanciel de manière. La voiture roule rapidement. السيارة تسير بسرعة، يعني الطريقة هي بسرعة. إذن هنا أصدقائي التلاميذ نكون قد أنهينا هذه الحصة في درس ديال لا غرامير لي كومبليمون سيركونستانسييل. أتمنى أن أكون عند حسن ظنكم، وإلى حصة مقبلة إن شاء الله.